Peue dali hanjeuet teunak kafé? Neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Na neuteumé lé Imam Al-Ghazali, na neurumpok saboh hadis teuntang masalah neuyue peuseulamat lisan han geubi teumeunak. Jangankan sesama Islam, sesama ureuëng beriman, sesama makhluk nyang udeb saban-saban dalam dunia, kafé sendiri nyang hana saban keuhidupan hanjeuet teunak. Toh dali? Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah pernah melarang secara tegas kepada umat Islam bak para sahabat watée nyan, watée lheueh Prang Badar. Prang Badar nyan prang paling parah. Sampai dua boh teujadi peuprangan. Lam buleuen Ramadhan pula. Teungoh geupuasa ureuëng geuprang. Ci bayang buet na hék. Gata peugah beungoh jih, gohlom na prang nyang geukirém teuntra lé Allah Taala dari langét, yaitu malaikat, keucuali prang nyang na neukirém teuntra malaikat, tok Prang Badar nyang deuh seucara nyata. Nyan deuh malaikat jitreun. Malaikat neutreun dari langét, meureutoh ribée malaikat. Neupeutreun peudeueng, na seulamat hai malaikat tukang prang, pajan seulamat. Leubeh-leubeh malaikat maut na lam kawan ka sayang teumé. Meuga peurumun tan. Saboh-saboh banja di ka geupo. Ha, geupruh-pruh malaikat maut meuninggai. Berarti brok that lah kafé nyang na bak watée nyan. Sampai geukirém teuntra malaikat lé Allah untuk neubantu para sahabat untuk neuteurimong doa Rasulullah karena meukarat. Óh watée ka lheueh prang, ka seuleusai peuprangan, ka béreh dumpeue, kafé ka talo, ureuëng Islam ka meunang, ka teutiek-tiek manyét rata lumpie. Hai teuntra kafé meuribée, ureuëng Islam bukti. Cuman ratusan ureuëng Islam. Kafé meuribée. Seudangkan nyan prang-prang peunentuan. Meunyoe talo uroe nyan, Islam han gadôh. Tapi rhot seumangat. Neumohon lé Allah Taala. Neumohon lé Rasulullah bak Allah Taala untuk neukirém bantuan. Karena hana mungkin lé peutheun deungon keuadaan nyang ka na. Uroe geupeutrön malaikat lé Allah ka malam. Karena teujadi prang jameun hana prang malam. Asai malam piôh. Teungoh prang lom. Sabab ureuëng jameun muprang nyan hana sama ngon prang-prang that lagée nyoe. Nyan treuk até muprang ngon pasukan peudeueng, pasukan peudeueng. Até muprang ngon jaroe, muprang ngon jaroe. Óh lheueh nyan na prang antara panglima deungon panglima. Na nyang mudai meunan. Bagian tarék loteri, meunyoe talo panglima kah, berarti awak kah ka talo. Meunyoe talo panglima lôn, berarti kamoe pih talo. Nyan untuk menghindari terlalu banyak, putra na ni, berjatuhan nyawa. Neupeugah lé Rasulullah dalam hadis, diriwayat lé Imam Al-Ghazali, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tasabba qatla Badrin minal musyrikin. Telah melarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pat neularang lé Rasulullah, putra nyang neutham lé Nabi, daripada bahwa kalian mencaci qatla orang-orang yang terbunuh pada peperangan Badar daripada kaum musyrikin. Nyan neutham lé Rasulullah. Nah, Pakon neutham lé Nabi? Bèk meutamah keubencian. Jih ka maté ka jeuet keu manyét. Nah, rudah ie babah ateueh manyét hana göt, kareuna nyan peunghinaan. Ka maté, ka seuleusai berarti. Hana trok bak tingkat meuteue jak cok jeunazah nyan. Geujak tiek barang-barang kahô. Mana goe tadeungoe ureuëng murtad? Ureuëng murtad nyang tukang peukabéh agama, nyang tukang peuhana Allah, lheueh poh maté, han geubi tanom dalam gampông ureuëng Islam. Oh, nyan keuhormatan ureuëng Islam. Pakon han geubi tanom ureuëng kafé lam gampông makbarah ureuëng Islam? Han jeuet teumpat-teumpat nyan. Meuteungoh udeb han jeuet teumpat, di maté han jeuet cit. Trok bak hal nyang gaéb nyang hana deuh taeu han geujok. Padahai puna teuma tatanom pih. Han jeuet, dosa teuh. Meunyoe tateupeue lam komplek kuburan ureuëng Islam na kuburan kafé, geuyue kueh. Geuyue pinah u laén jih baju. Meunyoe ureuëng murtad geuyue tek-tek, ureuëng hana seumayang, ureuëng nyang geuingkar seumayang seucara nyata, ka geupeugah seumayang hana wajéb keu geuhnyan, ka geumeupaké ngon ureuëng tayue seumayang, meunyoe teukeudi ka meunan keujadian, huköm Islam geuyue poh maté, geuyue tek-tek, geuyue cok asoe, hana geubi tanom nyan. Mula ureuëng geubi boh. Pakon, peue ipajoh lé eungkôt, brok ka akai eungkôt. Geuyue tek-tek tuboh, geuyue ciang-ciang, geuyue jok bak asèe. Kareuna hana nyang cocok, hana nyang göt bak ureuëng hana seumayang. Nyang cocok ureuëng nyan dikeumpeuen asèe. Nyan kon gata geutanyoe. Kareuna ka lheueh meutalek, ka lheueh meutuléh, ka neugaréh dalam agama lagèe nyan. Maka jih dalam keuluwarga tanyoe bèk na ureuëng nyang hana seumayang. Brok that teungku, ho taneuk mé, na aneuk teuh tanyoe, na keuluwarga teuh, na ureuëng nyang tapeutimang lé geutanyoe ngon ie mata, tapi jih lawan Allah Taala. Soe nyang tapeulahara nyan teuh? Ma han item seumayang kiban cara kan, han item hana tapeurunoe. Hana tapeurunoe dari manyak, kon lheueh buet hana teubiasa. Meunyoe teukeudi na tapeurunoe, peue han item? Kareuna aneuk miet nyan geuyue peurunoe dari manyak, meunyoe teuka rayeuk tayue meuyue, nyan han item deungoe lé. Kareuna ka dasar ka batat. Lé ureuëng jameun bahasa-bahasa naseuhat na. Kiban geupeugah lé ureuëng jameun. Aneuk miet nyang mantong teuk geuumpama lagèe rubông trieng. Dalam bahasa ureuëng jameun, watèe mantong jih rubông, beuseuring takalon, beuseuring tangieng. Óh watèe ka jeuet keu trieng, ka han ék lé taputa. Meunyoe tapeureulèe lé geutanyoe rubông nyan watèe jeuet keu trieng beutupat, beucot, beujeuet keu puriah, bèk cukôp, óh watèe iteubiet bak mai, inan kon peutimang. Kareuna nyan mantong lumiet, kareuna barô iteubiet. Meunyoe peureulèe taneuk peutimang, óh watèe mantong manyak. Meunyoe peureulèe taneuk kupaih dari manyak, dari iteubiet bak mai. Bak ma trieng geukheun rubông, aneuk trieng nyan geukheun rubông. Geutamsilkan keu aneuk miet geutanyoe, artinya geupeugah peurumpamaan. Watèe mantong rubông, beuseuring takalon, beuseuring tangieng. Watèe ka jeuet keu trieng, nyan han ék lé tahila. Pakon han ék lé? Ka kreueh. Jih ka meuduro, ka meurangkeum. Han jeuet tamat lé, ka susah, nyan keuh nyan bayangan nyang cocok di antara bayangan nyang geupeugah lé ureuëng awai.